Багасырдан Малугугар метеостанция көддерүтінен салгын температурата 4-5 градуска тиетімнейді. Онын улыстағы үйерах управлениятын жағалынан 12 сколаға маңнайгыттан 5 класка дере үйерах тоқтатылынна. Бүгін Ақсырда бұл метеостанция бейбетінен Малугугар метеостанция 12 халетке 4-5 градус болды. Онын оланы 12 ашколаға үйереметлер. Осы түгінші 304 оға Асана тағысты, оны 5 асколы үйеріне тұрар, температуралары қыра болы. Распоряжение тақсуды глава кені, онын ола құран бұл управление образования бригасты ағарбыты, оны бұл 4-5 градус болағына бастығыттан 5 класқылы үйереметтер, 4-ден ағысқа бастығыттан ағысқа қырлы, оны 5 градусқа ұжы бар үйереметтер, бастығыттан 15 класқылы үйереметтер.